Коми йӧзкостса предание «Пера багатыр». Пӧчӧ, пӧчӧ, мойдышт, мойдышт. Пӧчӧ, пӧчӧ, мойдышт, мойдышт, оз на талун муссьы. А код йылысь талун мойдышта, гашкӧ, Ёма йылысь али Вӧрса йылысь? А коді сійӧ Вӧрса? А кутшӧм сійӧ вӧлӧма? Кывзӧй нӧ, донъяс, кывзӧй, висьтала ме тіянлы талун зэв важ коми йӧзкостса предание. Ылын-ылын, парма шӧрын олӧма-вӧлӧма Вӧрса. Ок и дӧзмӧдчылӧма сійӧ вӧралысьясыслы, кыйсьыны абу сетлӧма, повзьӧдлӧма. Волӧй менам вӧрӧ, гортӧ ловйӧн он мунӧй. Менам став вӧрыс, став ваыс, став ю. Ставыс менам, ме зари козяин. Човгыр, батюшка. Бура вӧрав, Дмитрий, вӧрав. Вӧрса, сёй пожӧс няньсӧ, черисӧ да яйсӧ, эн ковсьы коми воча вӧрад. Сверхпӧткӧтӧ кыйны, лючки ладнӧ сет. Ӧд вӧр-ваыс миянӧс и вердӧ, дӧзмӧдчыны кӧ кутам, тшӧг локтӧ мортлы кувны. Марпа, ӧлисан сутун локтӧ, ӧдйӧджык дзебсям. Полӧй ме, ме медся вына да ён. Ме Вӧрса козяин. Нывъяс да зонъяс, локтӧй сьылыштам да йӧктыштам. А мый миянлы шогмыны, позьӧ йӧктыштны. Дымалӧй, ӧдйӧджык колӧ гортӧ мунны, ок и шуштӧг, ме пола. Сэні, сэні. Дмитрий, кывтӧ мый нюжтін, на, васы юш да бура висьтась. Вӧравны ветлі да Вӧрса эз сетны звер-пӧткасӧ кыйны, пыр дӧзмӧдчис, войнас став вӧр керкасӧ пусь пасьвысис, ӧд ён ловйӧн кольӧ, кокъясӧс вӧрасьлӧ. Со мый вӧлӧма. Вӧрса лешекыс со бирсӧ миянлысь юис. Пера-багатыр мед ён миян сиктын, сійӧ велӧдас Вӧрсатӧ дорын узьлыны. Ветлам Пера ордӧ, сійӧ отсалӧ, вывтісь сьӧлӧма морт. Да и вӧр-ватӧ ёна пыдди пуктӧ да ранитӧ, весиг кор кыйсьӧ. Войнас керкаыс оз пыр, бипур дорын и узьӧ. Ветлам! Чолӧм, прамӧйӧс, пырӧй, пажнайтӧй. Пирӧй, ме кырсьӧй нуӧны вӧрса лёкалӧ, сылы быд лун сьӧндӧны, но сылы век этша. Вӧрсад бара нин бур йӧз улас тешйысьӧ, ме петкӧдла сылы пуш. Сар грамотаас на босьта. Кутшӧм грамота, Пера? Со, сар-батюшка сетліс, роч му татар мездӧмысь, ӧні ме да миян кагаясӧ вермасны лупъя раскын вӧравны. Со мый вӧлӧма. Пера, ме тэнӧ виччысьны кута. Виччысь, Настя, виччысь. Тэ мый менам туй вылӧ локтін? А тэ мыйла йӧзсӧ повзьӧдан, он дӧзь вӧравнысӧ? Меным тайӧ вӧрыс муглысь локтім. Со, сар грамота, тайӧ вӧрас ме да миян кагаясӧ вермасны вӧравны. Сар грамотаыс меным абу кад. Вай вермасям, кодъяс сійӧн сылӧны вӧрыс. Вай вермасям. Кыдзи вермасям? Паличӧн кыскасям. Тэ, некыд велӧдчыны кӧсъян, ӧти здукӧн вера тэнӧ. Вермасям. Ёна жӧ тэ вӧлӧмыс, богатыр. И тэ ён вӧрса. Тэ ёна, вай водам узьны, аски венласям. Водам. Пера, а кыдзи тэ узян? Ме кер моз узя, а тэ кыдзи узян вӧрса? А ме кор узя, муй муна вӧра, нырысь видза сьӧр киӧны. Водам. Быть тай, кер моз узя. Ёна жӧ тэ вӧлӧмыс, богатыр, но тэныд локтіс пон. Сулав лёк вӧрса, тэ кӧсйин менӧ узигӧн шыӧн вины, и сыысь оз ло тэд прӧща. Лэдз менӧ, Пера, ме сёркуд йӧзыслы лёктор вӧчны. Тэ петкӧдлін, кутшӧм тэ збыль вылын мудер да лёк. Пуксьы ог овны да павтӧг вӧрӧ ветлыны.